Tahukah Anda bahwa kapal Nabi Nuh mungkin adalah proyek pertama yang menggunakan konsep teknologi terapung? Konon, dalam membangun kapal itu, Nabi Nuh memanfaatkan bahan-bahan yang tersedia di sekitarnya, termasuk kayu dan resin alami, yang kemungkinan memiliki kemampuan mengapung di air. Kisahnya mengilhami gagasan kecerdikan manusia dalam mengatasi tantangan alam, mengingatkan kita bahwa keberanian dan kepercayaan bisa menjadi kunci untuk bertahan dalam badai kehidupan. Suksesnya kapal itu mengajarkan kita untuk selalu berusaha, bahkan dalam situasi yang paling tidak mungkin.